Jutuno ramsogo tabuk hingke ang biang phaitong hingke nogo haitongo ayanggo amasungni parao thangmani ang yango cherai rok nainai kwrui asuk hnui hingke tini khe tika de tongoi tika rwno nini phaimani hingke tabuk khe chwng mankanto bridge o sopaikha ang nok ni simi video khaimaliya dati phatphat wngmani bagui tabuk 12 ta tam tongkha chwng tabuk se phailaio di borpora hingke iko abo khe mankanto kem hinjago tiasur kem iko o jagao khum kisna surada hinabo naithok khe bartangi iko kwsak khe hingke obo khe berbari block obo khe tabuk khe iko nogo sokpaikha iko dara khe babano banjak hingke iko nokra rogo pura sam achai tongbaikha hingke ani khum rok bo nosto tongbaikha tui rok rijak yangui naidi iko pura borong ongjak nokra rok khum ani khum naithok khe barui tongkha khunao nok bo suklaimani raniya kutui hingke iko bwsa no khatangjagui bwsara bai achuklai tonglaikha borok tini khe babani tika hingke yang gandhi rok bo sui tongba tika sabina khaiui no angke reto patang tongna nok rok ni tongmani uansukhamani hingke bo nok rok suklaibai mai khe phungni mai khe sayakubo ei jagao piya tongmani no khabi khibikha modu rok narwkpaiui cherai piya bwchukjagan hinui chwng nogo kwrwi hingke current kwrwi nogo bisingo current kwrwi ni phatar sima tongsio nok tongmani nok bisingo tongmaya adingni phatar sima tonglaisio current bo kwrwi nok rok reta pata khe tongna mani kisa nok rok suklai no huui no tong tekabo eiko tui rok se kaikyako current thangui paikhana kaham khe tui rok bo sujakya hingke tabuk khe chwng tika rwno thangui tongpika chwng nogo kisa sabo thagui iko bamjakjak bini yong bai hingke chwng sokpaikha tika rwma jaga iko borok sikri kha jotono thangbaikha dibur kheksuka hingke chwng chwngsiwo iko khum top rok oro tonjak naidi asukbai asukma jaga se khum rok tonjak bai asukma se jaga kwrwi hingke obo khe phataro hingke tika rok rwbai iko asa rok bo thangna naibaikha hingke chwng bo thangsinai no tika rwbaikha tabuk khe nogo sokpai mai misong tongo hingke iko obo khe modu chwng nogo twrangnai hingke obo khe iko nogoni modu pisu dajak hingke tabuk khe chwng nogo phaipaikha dati no current no kwrwi kosom khangnai cherai bo rumui tongkha hingke tini baki video chwngno।